Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Platt. Ja, ik bün jetzt jüst fast fertig mit hier eenmal mit dat Vörgewende. Un ik heff jüst keken, jedes Mal, wenn ik hier vörbikum, steiht de Claas dor anners. Ik heff ja ok an de Stratenkante opstellt, vörhen stunn he woll in de Infohrt, ja, un nu is he op 'n Weg in 't Water, glööv ik. Also, ik mutt mi hier en beten beeilen, dormit ik fertig word. Ja, wi wullen ja hier, wi wullen ja Mais döschen, aver in Ogenblick mutt ik noch nich kamen. De olle Slag hier, de düürt doch en beten wat länger mit andöschen. Aver egal, wi hebbt ja vör. Un denn will ik mal sehn, dat ik hier en Maishäcksler heff. Ik heff al een Hänger vull Dings hier, Gas wegbracht. Un dor steiht goot wat op. Laat mi rein wat op. So, ene Bahn treck ik noch. Un denn glööv ik, hett de Platz genoog. Ik bün dor nämlich al mitsamt Maihwark in Sloot seten. Aver so gau kunn ik de Optekenen nich togang kriegen, wiel dor so weer. So. Ja, denn kann de Hölper ok helpen. Ik glööv, dor is langer bi us Maisfeld vör dor achter. Ja. So, denn tanken wi em noch mal af. Un denn kann wi alleen. Jo. So. GPS köönt wi utmaken, de kann dat freihändig, de is höchst intelligent, de Vent. Dorüm bi't Oftanken anholen, ja. Giff Gas. Heel mooi. Oh. Starten is ok ganz wichtig. Ik trappel al op Gas. So, aver denn köönt wi den Hänger ok noch even losmaken un weer henstellen. Halt! So is goot. Word glatt vull. Ja, nich ganz. Ja, nu mööt wi bloots immer op achten, wenn de vull is oder vull warrt. Mal ofkippen. Jupp. Also, ja, villicht mutt ik mi doch mal na 'ne annere Marke ümkieken. Obwohl dat schaad weer. Ik fohr ja bloots Aurora. Mit dissen Kollegen hier, ne? Dat is 'ne Zugmaschien, de mi nu echt Spaaß maken deit. So, wieder weiter. De is al weer bi 75 %. Oh, dat is he. Ja, so, denn will ik jetzt mal sehn, as eerstes de Pör na Mods much ik geerne hen. Un denn much ik geerne Erntemaschinen. Un denn much ik den Budek mieten för 8 Stünnen. Eerstmal. Jo. Okay. Denn bruuk ik 10 Meter, gifft de noch grötter? Nee, ne? Rum. Ok. 8 Stünnen. Oh, denn de op keen Fall. Nee. Wo is denn? Ik gah mal na Typen, ik gah mal na Typen hier. Kategorien, Mods, Marken, Claas. A B Claas. Jo. Ach nee, dat is en Krone, ne? Oder? Dat heff ik aver in Maiwagen verkehrt nahmen. Ik heff en ganz dösiges Geföhl dorbi. Aver ik meen doch. In Moment föhl ik mi schiete, kann dat ween? Heff ik den Kollegen dor gor nich in? Dat is ja komisch. Moment, oder is de bi hier överladen worrn? Nee, is er ok nich. Ha! Wo is denn? In Moment bün ik överfordert. Ik heff doch. Also hier is he op keen Fall in. Nee. Dor mutt ik jetzt echt eerst mal söken. Also, dat weet ik jetzt nich. Aver dor will ik jo jetzt nich mit op den Keks gahn. Ik maak hier mal Sluss un wenn ji jo jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt speel. Bit denn. Winke.